Hei zu Iechternach hu mer eng wonnerbar Waasserqualitéit, wou een a sech ouni Problem an ouni Bedenken d'Waasser vum Krunn kann huelen a consomméieren. Ze soen ass an sech, datt d'Waasser dat Liewensmëttel ass, wat an sech am meeschte kontrolléiert gëtt an analyséiert. Déi Bestätegung, wéi gesot, kënnt och iwwer de Labo. Do muss een net an de Supermarché goen an d'Waasser kafe goen. Wou een da muss schwéier schleefen oder esou, well och an de Plastiksfläschen hues de ëmmer nach Réckstänn vu Mikroplastik. Dat hu mer hei am Waasser esou, aus ise Quellen hu mer dat net. Kann een bedenkelos esou vum Krunn dat Waasser esou huelen an drénken.